Munin, will Munin got a yawn as in the Kenny? Well, vi fiachtas go handon ag an forte agus tá sé sin ráte ag carry migi an sin agus tá sé ceart. Brian Hayes, tá sé adfa Hayes an Taoiseach. Will Munin got as in the Kenny, as an Taoiseach. You know, Cégor rá fiachtas don agan tá much fós an forte is mó sa tír, don daror agus ar hála sé sin riamh. So caiimé sin ará, Cégor cáil an rialtas an tábhacán. Tá much fós an forte is mó a cheer. Look at Takeshtere le fragart, fai muid casú Jardín chun an tábhacán agus a tuirí a phléú agus iní sin beidir go bheith rudí níos soléir. Acha bhfuil Munin got as? Tá sé deacra sin rá, caiim rá. Tá rudí níos fearr inis nar a bhí ihe saharn, fuairmuid níos mó siachán, ach, you know, an bhaid mis sásta le na cinní mar cenara don cé tábhacán eile. Bhfuil ceistan a réige gutsa don Jardín? Well, look, caiimid go léir casú le céile agus rudí a phléú agus, you know, tá lán ceistan faoi an feachtas mar rinne tá sé sin ráte agam rinne an Taoiseach botún, rinne daoine eile botún mar dúir tearí bhí ceistan faoi an fiscal space agus duna mar sin a rá na freigraí agan agus ní rá méid súil le botún mar sin.